Республикӑра виҫҫӗмӗш хут кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна федерацин ача-пӑча спорчӗ проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ҫамрӑк паттӑрсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Республикӑри каратэ клубӗсен пӗрлешӗвӗ ирттерекен уяв ҫулсерен ҫамрӑксене физкультурӑпа туслӑ пулма йыхравлать. Пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса усал йӑласене сивлеме вӗрентет. Чӑваш Енре паян тӗрлӗ кӗрешӳ федерацийӗ ӗҫлет. Бокс, кикбоксинг, каратэ, айкидо тата ытти клубсем ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Фестивале пурӗ 12 федераци хутшӑнчӗ. Уява пухӑннисене вӗсем хӳтӗлев мелӗсемпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Ҫак фестиваль питӗ кирлӗ япала ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене, пулас салтаксене, мӗншӗн тесен ҫак единоборствӑсем вӗсем ачасене хӑватлӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак фестиваль ачасене тата ыттисене ҫак спорт секцисене илсе кӗме пулӑшать. Уяв программинче ӑмӑртусем ҫук. Фестивалӗн тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва спорт пурнӑҫра мӗнпе пулӑшнине кӑтартасси. Унӑн уссине ҫак пултаруллӑ ачасем, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ тата тренерсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫемьере виҫӗ ача, малтанхи икӗ ачи пирӗн хӗрача. Ку виҫҫӗмӗш ывӑл ача, ҫавӑнпа та ывӑл ачана эпир каратэ секцине ҫӳремелле тесе шутларӑмӑр. Унсӑр пуҫне вӑл тата баскетбола ҫӳрет. Эрнере виҫӗ раз, эрнере виҫӗ раз каратэне ҫӳретпӗр эпир. Ӑна хӑйне питӗ килӗшет. Пӗртте каймасть тесе каламасть вӑл. Кӗрешӳ енӗсене аталантарма Чӑваш Енре тивӗҫлӗ майсем тунӑ. Ачасемпе вара спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ӑста тренерсем ӗҫлеҫҫӗ. Уяв сцени ҫине кӗрешекенсемсӗр пуҫне ташӑ ушкӑнӗсем, пӗчӗкренех спецназ ретне тӑма хатӗрленекен Хапкидо федерацийӗнчи хастарсем, ача-пӑча полици академийӗн алӑпа ҫапӑҫакансен ушкӑнӗ тата ытти клубсем тухрӗҫ. Вӗсене пурне те дипломсемпе, асра юлмалли парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Светлана Позднякова, Никита Углев.